Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kissú hotá hoiyum. Age Allah cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Hotá hoiyum de hás gorí añára zedún niki Rohingya baáre bútore así, iín beggúnore loiyóre berai suraiyóre hotá hoiyum. Zar boitta tattún duk lage fán, zar boitta tattún gom lage fán, éngoriyóre kissú hotá hoibálla kucíc goijjum. Faille bái ende video gánore saiyóre hók adde nahókore sek gorí saiba. Añí foila cúrut hotá hoiyum de, Bangladecor muhajir kemot ekkán goto haliya ne naki furu mamala ekkán soille, uggúa fordanaicí maiyafua. Hás gorí añí oinno decór gín hoói no fari. Añára Rohingya koumor maiyafuain bicí foradar bútor táikil de endilla maiyafuain decór mazé. Oliya haçai, boliya haçai, zoli di ma bafe beçainde zoli zatka diyóre, éngoriyóre raikil de endilla maiyafuain. Aijja tarikor mazé añárar ma boinain onlainor mazé ijjotor nilam boni giyé goi. Añárar ma boinain ijjotor nilam boni giyé goi, endilla hálot dahá zar. Añí ijjotor nilam banaiyé de añárar morotfuaindóre añí e hotágan hoiyúm, hás gorí. Maiyafuainde honódin morotfuaindór ijjot loiyóre no kela. Maiyafuainde honódin, maiyafuainde, honóggua maiyafuainde morotfuaindór ijjot loiyóre no kela. Añára morotfuainde ijjot loiyóre becá becí kelar. Añára ijjot loi kela bondo gorí feli. Ma boinaindór ijjot loiyóre kela añára bondo gorí feli. Na bole kiyá? Añára ekzone goré nosto, sobe duk fa. Ekzonolla buli sára duniyair kuna kuna Rohingya koumor ijjot nilam ói giyói. Tóile yar baade ekkán ullenda futar keñcúda no rakí sullín baade. Endilla goríyore bisar gorédde íba Bangladecor muhajir kemot. Hon kemot, hone gorédde. Yiánore añí Bangladecor mazé ziín niki onora hodún dhoóñr dhoóñr konfarens goríyore, dhoóñr dhoóñr mitin gorí, zonogonor dó muntu loi imandar boniyóre mitin zetará gorór, añí ítarare bisar yián, añí uggúa Rohingya koum hísafe, añáttun ma boin asé hísafe, añí uggúa morotfua hísafe, añí onoráre dir, onorá mamla yiánore beca beci sek goró. Kiyé hoódde, kessú rifortor mazé aiccé de, RSO ye, RSO r fuainde mamla yián goijjé. Na bole kiyólla endilla zehón diskas loiyí, yiánor mazé hoóito saádde, ARA re adde, ARSA re maiyafua íbaye net dedde. Yá dhoilla fúnni, arek lainot fúnni de, mane ARSA supporter mikká goríyore kessú hotá hoiyé, yiánolla buli. Maiyafua uggúaye support goillé hoddúr óibo, ar support no goillé hoddúr óibo. Dua gorí faribó. Ze hono kiyólla bála gorédde ítalla dua gorí faribó, hóraf gorédde ítalla boddua di faribó. Te endilla gorí, endilla uggúa maiyafua, ar íba hono magiyai gorédde no, hísafe sailé háñkiyai gorédde no, hotá mozin dekídde. Zodi endilla no óile, maiyafuare eéngorí ullenda gorí social mediar mazé tulí doódde, eén baádur fuain, eén baádur maiye, baádur fuain biyai dibo honno. Tuáñra ziyán loiyóre niki dóri dóri kélaiyó, no dóilleyó dóijjo fánai. E ar no dis, maiyafua. Sudanot za hénki zi, Eçé ar no dis, hono mikká ar no dis. En hoiyóre, íbar córom zaga dó tuáñra, córom zaga ma ar dito, ar dito no dór. Endilla gorí de tuáñra de ham hodin goijjó. Aññí iín eçé añár bidiyó no lagaiyum, abar saiyó aññí lagaiyum, no lagai hotá ká hoór. En hoibá, aññí no lagaiyum. Aññí ettór nafak no. Eçé ar dito no dór. Eén goríyoré, tuáñra ziyán niki, ziyánor cúndor sór, ziyán loiyóre tuáñrar háñc fura gorór. Háñc yían, ziyán loiyóre tuáñra fura gorór. Yíanottú tuáñra neilló de. Aññí neillí de. Ar yían, yían, añára onorá fottín dekíddi, saiddi. Zetará niki biyá cádi goijjé, ítara. Ar ehónor fuain to biyá no goitté yó dekí. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanolla bóli hoóidde, tuáñra ziyán niki mamla goijjó, mamla yían hontará goijjó no goró. Yían añára sóiyi gorí, biccác gorí óre hotá hoói no fariyum. Aziya na RSU goijjé, RSU r fuainde goijjé, no RSA r fuainde goijjé, no ARA r fuainde goijjé, no Islami Mahazor maincé goijjé. Hotá buzí faijjó né? Kiyá eçé zehón fartir baza óiye. Fañsá sówa zehón farti asé, iínor aññí honikiyóre baza no diyum, aññí utarare yían hoiyum. Kemor mazé tuáñra hókal Ali sóiyiróre bisar goríbolla, JNC boinno, fólana boinno, dosana boinno, CRPF boinno, eán boinno, yían boinno, hodin gorór diya, aññí onoráre e bisar gán félai diyum. Onorá zodi bisar gorí no faró de zodi óile, yían zodi sek gorí zodi nelai no faró de zodi óile, ettór Rohingya koume ódode tuáñrare ijjot beijjot loiyóre kélaibo. Kiyá? Zodi endilla murubbi ana goitté Allar hókum lage, endilla murubbi anattún murubbir moton goríyore honó uggúa sóñço maincé ekkán oboido gorók, kosúri gorók, yíanore sábadan gorí faron, yían óilde murubbir ham. Etolla tuáñrare murubbi hísafe, tuáñra zehón eçe murubbi hísafe gorí mator, ham gorór, asó. Onoráre yíanor mazé murubbir zagar mazé rakíyore onoráre e bisar gán diya zar, ar hon kemor mazé mamla yían óiye de. Hone goijjé de, yían onoráttu ódode zendilla niki maiya óibare, ijjot loiyóre kélaiyóre social mediat kélaiyé, endilla gorí tarár ijjot ó social mediat tulí bisar gorí dahá foribó. Ar yían añár eçe, aññí hoiyí de eçe honó golti óiye né no, yían ó saiyó. Añárattún beggúnottú hók asé maiya óiballa maton. Aziya maiya óibattú zodi uggúa dhuwála zodi bái táito, ze goijjé ítarare aijja dinor bútore kotol gorí felaito. Uggúa cókticali zodi baf tákito, kiliyar gorí hái felaito. Cókticali zodi egana guccí attiyo sózon zodi tákito, etodine no, etukkúne no raito, kemor mazé oin zolito. Hotá gom gorí buziyó. Íba maiya óibattún honó egana guccí nái de tolla. Maiya óiba egana guccí sára dhoóñr uggúa pawar ola bái nái de tolla, pawar ola uggúa baf nái de tolla, maa baf nái de tolla, maiya óibare engorí faijjé de. Añára zodi maiya óibar bisarore zodi añára zodi gorí no fari de zodi óile, kal kiyamotor maçor mazé añára ekkán hamor mazé dóra zai, dóra hái zaiyum. Maiya óibar ekkán mamela loiyóre añára dóra hái zaiyum, ar gín ore bad diya foribó. Ar gín ekkán uddúa Allattú dóra no foribó, mamela yián loiyóre añáráre cúndor gorí zaga mozin foóñsai di faribó. Toi añára zodi e bisargán zodi añára zodi cúndor gorí maiya óibar dile duk faiyé de, dile duk faiyé de yián zodi añára zodi cánti gorí di fari de zodi óile, Allah taala añárálla hondilla ekkán, Allah ekkán niyamot rakíbo. Ar oke, arekkán hotá asé, eçe añí félai giyí goi, maf gorí diyo. Oke, kessú maincé hoódde maiya óiba hóraf ham goittó aiccé de, hóraf ham gorédde entu dóijje de. Saiyó. Dhoilla bodhoilla hotá ókkol asé íba. Ói, maiya óiba hóraf ham goittó aiccé, endilla Aññí yó dórir. Kemor mazé ekkán bolokor mazé onoráre uggúa hotá hoiddé eriya. Ekkán bolokor mazé, uggúa bolokor mazé 100 zodi maiyafuain tákile 80 zon morotfuain asé dé. Maiyafuain aró 20 zon beci asé. Mane házar házar maiyafuain asé. Édun maiyafuain eriyóre boratottú beci asé dé, endilla maiyafuain táki baade yó maiyafua íbaré hontará loi giyé dé. E hamolla, hóraf ham goríbolla. Hóraf ham goríbolla hon maiyafua íbaré hone loi giyé dé, hontará loi giyé dé, honnor mazé loi giyé dé, yián sek goríba. Ebbe hañsót hóraf dóijje maiyafua íbaré. Te yiánolla onorá bisár goitté sairó mikká hátaiyóre. No honó fathir gat, no íbar gat, no koumor gat. Furafuri koumor gat ó fori no farer, furafuri maiyafuaindor gat ó fori no farer, furafuri fathir gat ó fori no farer, honó fathir gat. Yá mamalagan mazé hále añáttu adde onottún saiyóre hoikkár hondilla bisár óiye dé yián. Hondilla goríyóre endilla izzot loiyóre kélai dé. Bisár yián saá foredde. Ar magiye gorók, háñkiye gorók, ar íba ARSA sobut goríyóre hotá houk, RSO sobut gorí hotá houk, ARS sobut gorí hotá houk, Islami Mahazor sobut gorí hotá houk. Mane, endilla zulum goríyóre, endilla beizzot gorí no faribó. Ze goré, endilla onorá zodi bisár gorí no faró de zodi óile, tar bisár oinno hálot loiyóre, endilla óibo, ekkuare nam geran, fura detail, íba haró fua, hon farar, haró nati, honnot táke de, yiánor detail clear gorí diye. Foto só, ek sápta time. Lekito bábe goríyóre ek sápta time. Honó kiyóttu gorá no foribó. Íba haró fua, hone loi giyé dé, hontará loi giyé dé, íba haró nati, haró futi, hon zagat táke dé. Mane, foto só, address loiyóre, endilla, onorá zodi gorí no faró de zodi óile, ódode social media mazé ítarar foto sóhokare address diye dé. Ude endilla gorí, beizzot gorí, izzot loiyóre kélai dé yiánolla. Ar kinno, magiye gorók goi, háñkiye gorók goi, honó fathir beruddé hotá houk goi, iín bad di félai. Izzot loi kélai dé yián. Yiánor mazé onorá zodi gorí no faró de zodi óile, hoiyé de endilla gorí, foto só, hon zagat táke de, hon bolokot táke de, ólo góror lombor hoto, iín fura detail loiyóre di aiba, ek sápta time. Ítar bisár, ítar zeto zon táibo de, ítarar bisár ódode koume goríbo. Añí beci hotá no hoiyóm. Aziya maiyafua íbar babote añí eddúr hotá loiyóre házir óiyi de, kiyólla iín matár mazé gúredde, beci tension loiyóre búijji. Añí bordac gorí no fari, endilla hálot loiyóre. Añí acá gorí de báiyain de, añár maa boinain, baf báiyain ókkol, beggúne añár hotá yiánoré ettiman gorí, yiánoré susto goríyóre bisár goré, tuáñra sek goríba buli añí acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yiánolla beca beci cúkuriya. Ar muntú noya noya video saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol goríyóre.